Science wins again. Dahil tinagbali na linya ti San Nicolas National High School kalpasan anang habak ti silver medal dagiti duwa nga estudyante da iti kalkalpas nga International Science Olympiad Competition for Southeast Asia iti Pagilian a Japan. Kuna the precious Dani ka mamaklay ken Kinel Daimler Espirito ket medyo narigatan da kadagiti nagduduma questions nga naipakat da dagiti review da kabayatan ti eksaminasyon. Mayat matkit di po. Tapos at nag-enjoy kami DJ Japan, and of course sineryoso mi DJ, pinagtetest mi, and we did our best. Bayad madigidin ba kami sa bagay? Narigat DJ test ang at least kinaya mi mat sa bagay nga alan DJ Silver. Kabayatan na sa anang mapugsa ti isem ken ragsak anariknada kalpasan ang nag-enjoy da iti napananda Pagilian. May naig iti daytoy ket napalaw si panagyaman da kadagiti amin at imulong kadakwada kang runaan na ti pamilyada. Agyaman kam kada ti eskwela ta hangaga po kada ti nga eskwela ket baka hangkam nakapan DJ Japan. Ken kadagiti teacher nga nang review kanyami. And especially our parents po, kasi sudat naggasgastos, and sudat pa tinagkadkadwa kanyami through our journey sa Japan. Mangnam na maisuda nga dokument iti tumulong kadakwada tapno edikas taket maitakder ti dayag ti San Nicolas National High School iti Intero Alubong. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.